Hai, i damte khia maw? Ko tuni Zomi Daily Media Group panin ah a sawt lo a kibawl ding Zomi IC tua tawh kisai in ah hih lai munah thu tawm khat dong nuam ka hi manin hiah Zomi IC a kipatkhiatna pan a tawp dong a vaihawmpi ahi U Philip Mawng ahi zongin ei Zomi neu lai peka la siama ka theih le ka deih mahmah khat ahi U Leng Tong Pau no zong hih lai mun om thei manin ah tuni amau tegel tawh hih lai mun a kiho in ah Zomi IC a sawt lo a kibawl ding ahih manin ah tua koici dan a kibawl ding a, bang ngimna tawh kibawl a, koici dan a mipite noptuamna le koici dan a tua ni ciang pawi koici sim ding hiam cih pen mipite tungah a tun theih nading in ah ko Zomi Daily panin ah hih dan in ah thu dotna ka nei ka hi manin ah den ciang ah thu teng a kician in ah zasak ding hi ung. In ah a masa pen in ah i kimuh theih ka lungdam a U Leng Tong. In ah lungdam mahmah i kimuh theih, tuni hun nong piak uh zong ka lungdam mahmah in ah no tung panin ah i mipite in ah mailam ah Zomi IC ngimna ahi zong, Zomi IC i deihna ahi zong mailam ah koici dan a hih thei ding, a diakdiak tua hong tung ding Sani ni a maw, i mipite in ah koici dan a noptuamna ahi zong, koici dan a pawi simna, koici dan a lampi, koici dan a noptuamna a vekpi in ah mu thei ding hiam cih pen tuni no tegel tawh omkhawm thei manin ah tampi tak mipite hawm thei ding cih lametna ka neih hang un ah tuni no tegel tawh dotna nei ung. A masa pen in ah Zomi IC deihsakna le i Zomipihte kipumkhat nading a lunggulhna ngiat hang tawh hong bawlkhia U Philip Mawng dong nuam masa ing. A masa pen ka dot nop pen ah Zomi IC ci-in ah pawlkhatte in ah IC a cih ciangin ah matpongten mate, IC cih ciang tua dan khawng na la om, tua khit ciang IC ci-in ah Iron Cross a ci khawng zong om. Ahi zongin ah mipite in ah tel taktak ding in ah gensak thei ding U Philip Mawng in ah dong nuam ing. Zomi IC i a min a sau in ah nong gen thei diam? Zomi IC cih pen Zomi International Concert i cihna hi. Tua in ah ei Zomite pen ngam sung ngam pua ah hih bangin ah Pasian thupha hong pia a sungtum pusuak mivom mikangte mah tawh kibang in ah i kalsuan theih manin ah Zomi International Concert i cihna hi pah hi. Tua ciangin zong Zongam om leng Zomi IC ngah lo ding a, ngam pua hih bangin ah Pasian thupha hong pia i om manin IC i ngahna zong ei Zomite a dingin a angtan huai mahmah a, Pasian i thupha hong piak ci-in ah lunggulhna le deihsakna mah tawh Zomi IC cih a na phuankhia hi ung. Hiah U Pau No zong in ah aman zong Zomi IC cih lapi mah amah tungtawn ah eite in ah i zak ding a amah man hong phuahsak hi pah hi. Zomi IC. Lungdam ei. Tua hi leh Zomi IC ci-in ah la zong a nei ta ding dan ei ve maw? La zong nei ta ding ei, Zomi IC. Tua hi leh a la zong za nuam siang e. Tua hi leh U Leng Tong nang Zomi IC na la phuah pen tawm khat nong gen thei dia, bang ci dan a phuak a, bang ci dan hiam cih nong gen thei diam? Zomi IC lapi ding a Philip Mawng in ah phuak ding hong sawl takteh, kei zong bangci phuah ding cih pen ngaihsun thei pak het lo. Ahi hang Pasian mah in ah hong panpih in ah phuah theihna, pilna, ngaihsut theihna Pasian mah in hong pia in ah, a paizia ding bang pen ka lungsim ah ka mitkha ah a ni tak ciangah a sak dan ding khawng nangawn tawh ka lungsim sungah hong suak in ah, a masa pen ah khat pen hong awngte ta dingin maih pan a, Zomi International Concert ci dingin a sau thei thei hang ci dia duat din. Tua laitaka mei khawng kimawl ziahziah ding, slide kimawl ziahziah dingin, khut kawi kitum dingin, khut kibeng dingin, drum khawng pulung palang sa ding ziahziah nai ve. Tua tak ciangah keyboard pen D key tawh hong luang zaizai phei dingin, tua keyboard hong luang zaizai tawh kituak a, i nungak la siamte in ah Zomi IC hong ci dingin, tangvalte in zong Zomi IC, Zomi IC, Zomi IC, Zomi IC, Zomi IC, Zomi IC. Numei le pasal kigawm a, Zomi IC hong ci ding. Tua tak ciangah drum pen king, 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 tu, tu, tu. Tua ciang nungakte la hong sa ziahziah ding. Hih Zomi IC la tawh kisai pen i Zogam khamtung kenlak muallak a a teng lai i Zomite ahi zongin tuipi sagih hi khen a, leitung mun tuam gam tuam a paucin, hamcin, namcin laka om Zomi khempeuh a huam dinga hih la pen a kibawl hi. Tua ahih manin ah tu hun pen US tung, Australia tung ahi zongin ah, leitung gam tuamtuam Norway, Sweden, Denmark tungte ahi zongin ah, pau cin, nam cin, ham cin, pilna tuamtuam a thei tampi te kawmkalah i Zogam, i Zomi, i gam, i lei it a i vei kik theih nading deihna bulpi zong hi. Tua takte tu hun pen thu ngaihsun lo a mawk om om ding hun hi nawn lo inah, thu ngaihsut a pilvang taka gamtat kampau luhek om a kul hun hi. Pawlpi tuamtuam, biakna tuamtuam tampi om kawmkalah i siate i makaite in zong biakna le i minam i ngeina pen hong khentel thei ding thupi hi. Koi mun koi gam i tung zong inah i omdan, i gamtat luhekte, i kim i pamte a ding inah midong khol i hih loh ding zong hong thupi mahmah ding hi. Zomi i hihna pen i mutpihpih luplup ding hun hi nawn lo inah, pilvang hun hi a, khat le khat kitottot kiselsel hun zong hi nawn lo inah, kipumkhat hun hi ta hi. Bang hiam i cih leh i kim i pamah gal le sa ahi zong inah, i kim i pamah hong nawngkaisak, hong khenthang thei ding na tampite om ahih maninah, hihte ah kipumkhat ding deihna bulpi tawh hih Zomi IC Philip Mawng in zong hong bawl hi a, hih la in zong tua mah ngemna bulpi tawh a kiphuak hi cih ken hong gen ning e. Lungdam peuhmah e U Leng Tong, hih dan inah, dena i cihsa mah bang inah pawlkhatte in Zomi IC ci, pawlkhatte in Zomi Iron Cross ci mate. Ahi zong inah ei ngimna, Zomi IC ngimna taktak ka zak ciang a ken pen hih pen thupi ka sa mahmah hi. Inah hih pen mailam ah zong hih dan a U Philip Mawng mahmah in zong hih bek tawh khawl lo in mate, mailam ah hong zop suak theih ding na tua lunggulhna tampi tak nei sawn na cih zong na gen ciang na tha ka ngah mahmah hi. Tua khit ciang inah Zomi IC hong piankhiat theih nading inah U Philip Mawng nang bang ngimna le bang ngaihsutna tawh hih IC, Zomi IC ci a mate min vawh inah, tua khit ciang sum le pai thatang, thagui thatang tampi zong bei kha mah ding mate, ahi zong nang i a bulpi pen na ngimna pen nong gen thei dia? Zomi IC cih i ngimna pen a neu a lian, a bu a mang cih om lo, a pil a cim cih om lo, pawlpi tuamtuam, kipawlna tuamtuam cih om lo, a veksek Zomi khat i hih nak leh Zomi IC i hih pah lam pen i tavuan hi cih i theih ding kisam hi. Nam nihna, i veng i pam en leng, i kim i pam ah namdangte in a ngam a lei tang nakpi takin a puah khin, zun khin hi. Tum theih siamte in tumna tawh puah in, la siamte in la siamna tawh puah khin hi. Tun ei in i ngam i lei, i minamte mahmah siamna, pilna a neite in pilna siamna tawh puah ding a, la siamte in la tawh puah ding a, tum theih siamte in tum ging tawh i puah kul hi. Tua pen ei Zomi i hih nak leh ei khat tum ah ngam sung ngam puah i om zongin i tavuan hi cihna zong ngimna hi pah hi. A thumna ah sum le pai nei hang hau hang cihna hi lo zaw in, hong pai lai ding khangsawn momnote a dingin Zomi IC suah pumkhat i suah mah bangin amau zong tua sangin hoih takin pumkhat suak semsem, sem khawm, bawl khawm, kalsuan khawm, i Zolei, i Zongam mahmah, i minam mahmah hong zun khawm a hong kalsuan nading deihsakna lianpi tawh hih Zomi IC zong tawh kibangin hong kalsuan theih nading a ngimna hi. Tua leh U Philip Mawng, dan a nong gen khit ciang a kei zong tha ka ngah mahmah. Bang hang hiam cih leh Zomi IC pen a thu a nang na pat ahi zong nang a hi lo dan ci mai ni maw, in a bawl nuam pen a bawl nuam na mun man a bawl ding cih khat dan a kibawl thei pawi ahi mah na lungdam huai mahmah hi. Mailam ah i khangno, i khangthakte nang zop to thei ding zong tua ei mimal khat ci hanciam huai ka sa mahmah hi. Tua khit ciang hih Zomi IC cik ciang kibawl ding a, koi lai mun a kibawl ding cih nong gen thei dia? Hih Zomi IC pen hong tung ding Sani ni, tu kha ni 10 ni in Zomi Nam Ni bawlna Chin Hu Stadium tua kibawl ding hi. Chin Hu Stadium pen kum sim a mate ei Zomite in i zat zelna khat in kuamah ten bel thei ding a ka lamen hi. Tua leh tua hih Zomi IC pawi pen nasia taka kibawl ding in international ci i hih ciang a koi ci dan a kua mi teng in koi pan a hong pai ding a, kuate na sa ding cih nong gen thei dia? Zomi IC i cih pen ei Zomite bek mah i hih kul hi, nambat a masa in. Tua ahih manin Kawlngam, Zongam a teng, ngam sung ngam pua om ahi, tuate lasiamte in i ngam pahtawina la deih taka hong sa ding a, hong pai ding ahi. Zomi Idol a cih niangpi Cingte, Cingpite, Sikekhaite, Melilunte, Kapnote, hih a Malaysia om ahi U Pau, U Pau Lengtong Pau Note, Lunsante, Cinpite zong kihel ding a, nopci takin ah hih Zomi IC tungtawn in ah la sa hi a, a ding a, tampi takin ah lunglut takin ah Malaysia om Zomi bup in zong nong muak nading un ah hong sam hi pah ing. Lungdam ei le, tua hi leh ken ka zakna Kawlgam bup lak cip hai, cip hel nem ai Zomi sung hi lo, Kawlgam bup ah guitar tum a minthang mahmah hong pai ding cih zong khat za kha veng aw, tua pen kua hi ding a le nong gen thei dia? Tua hong pai ding pen Kawlgam bup a minthang Lazy Club ah phuaih U Cinpi hong pai ding hi. U Cinpi zong phone tawh ka kiho ciangin ah amah zong Zomite in ah hong sapcilna hi in ah ci-in ah amah nakpi takin ah lungdam in ah hong hualkham pai hi. Amah zong in ah lungdamna hong ngen pai hi. Na sia ngel ve maw? Lungdam mahmah ei, tua hi leh kong dot nop lai khat ah, pawlkhatte in ah Zomi IC ci-in ah free om ding a cite, mawkna lut thei ding a cite, pawlkhatte in ah ticket ken lei khin ing, kuan deih lai ci a zuak lai tawh, pawlkhatte in ah kei pai nuam napi in ah koici dan a lei ding, a lei in ah ticket koi khawng lei ding cih khawng e maw, sum kipia kha ding maw, sum kipia kha lo ding cih khawng mate, genna kizak kawikawi ci mai ni, tua tawh kisai in ah bangci nang, mawkna lut ding maw, kila sum kila ding cih tua nong gen thei dia? Hih Zomi IC i cih pen, free cih pen hong ngen leng, ei Zomite in ah nidang lai in ah free i cih pen tuni ciang dong kizang to a, ahi hangin ah tuni ngam sung ngam pua om in mun tuam ngam tuam a tung Zomite in zong i tel khin ding hi. I kim i pam en leng zong mite in ah free cih pen hi pawi bawlna om lo in, Kawlte in zong hong pai ciangin ah a tawm pen 80, 90 lai in ah, ei in, ei Zomite in zong liangko kikim dingin ah i lut kim thei zawh, i et kim thei zawh, i kihel kim thei zawh nading cih ngaihsutna tawh a lang ciang hi bek leh ci-in ah 39 kila in, hih banah sum la kei leng zong mi i veng i pamte in ah hong nuihsan lel ding a, hong zahko ngop ding ahih manin zong ei Zomite adingin ah amau in zong hong zahpih theih loh nading ahi zong, hong simmawh theih loh nading, hong etneu theih loh nading ahi zongin ah mi khat ciang 39 cih kila hi. Tua hi leh Kawlgam pana lasa hong pai nidang a ka theihte bang le amau pen 80, 90 bang kila mai ve maw? Ei ate ciang pen 39 ci leng, tampi tak ei mi le ei mi i hih manin ah mate, ei bangci dia tampi tak khiam zo zong kisuak ding mate. Tua hi leh a mawkna lut thei vet lo ding cih maw, ahih kei leh kua, koici dante lut thei ding cih tua nong gen thei dia? A mawkna lut thei lo ding cih hi lo in ah, naupang kum 10 nuaisiah le uham kum 70 tungsiah pen le a pai zo lo, a en nuam cihte pawl a vekin ah a free ahi pah hi lel hi. A pai zo lo na cih ciang, khut kitan khe kitan cih khawng, a bai liam cihte pawl ahi dia? Hi pah ei, tuate. Tua hi leh sum mi khat ciang 39 ci leng, tua i donna bang hang in ah tua zah kidong a, koici dan a tua sumte koici pai ding cih tua nong gen thei dia? Sum a kilakna pen tui lu tui tawh om in ah, Kawlgam ah bawl hi leng an nguai pua in ah a kisem thei khia, a kikalsuan thei ding hi napi in, tun ngam sung ngam pua om in, Malaysia om in, international concert i cih mah bangin ah i cih a i kuanna vanleng tuang beina tampi tak om ahih manin ah, a hong paite ading, a hong paite ading lamgip ahi zongin, a tuamtuam ahi zongin, amaute i zat ding mah, i pahtawi theihna ding, i letsong piak dingte tua sung mah pan a zat ding a khensatna ahi zaw hi. Tua leh U Philip Mawng, nang ngaihsutna mate, tun hih ni 10 ni ciang mi Chinu dim phitphet a hong pai kha ding ahi ve maw? I leh tua hong pai khempeuhte in ah bang lungnopna ahi zongin, bangci dan a kizai ziahziah ding, ahih kei leh koici dan a tua ni a pawi simte in ah bang metna ngai nom ei, tua nong gen thei dia? Tua ni ciang a hong paite in ah, hong paina lasak bek hi ding a, hong pai khempeuh tawn ziahziah, deih citak a la bekbek kisa ziahziah ding hi. A tawpna lam zong a pen nop citak a sabuai teng khempeuh kilakhek ding in ah, din kawm a awng tawh bang tawh sa ziahziah ding, suak taktak ngiat ding cihna hi. Suahtakna deihtakin ah lungsim hoih, lungsim pha bekbek mah tawh suakta ziahziah a, sakpih ziahziah ding, kuamah om thong lo, a neu a lian tawn ziahziah ding cih ngimna zong hi hi. Tua hi leh bel na sengel ding maw? Tua hi leh lawmte na cih dan a, tua ni a pawi pai khempeuh lemin cia, lemin cia cih mah hi pah lo dia maw? Lemin cia, lemin cia, lemin cia. Tua hi leh, U Lengtong, nang tua ni la dawng bangzah sa ding leh, bangci dan la teng sak ding na kiging ei, tua nong gen thei dia? La pen a hun zui dan hi in cin, Kawlgam pan i la siam minthang Malaysia leitang hong sik kha nai lo teng hong pai dih mawk ahih teh, ken bel amau pi bawl sawm zawng in ah, kei pen kiniamkhiat sawm ing in, ahi hang a kul le a kul bangin bel sa veve ning in. Tu laitak bel dawng nih tang khawng le hih Zomi IC dawng thum hih bel a hon sak ding suak in ah, laizom melma le zawl lang um ngek khat sak sawm ing. In tua ahih ciangin ah Kawlgam vaigam la siam minthang teng kituah ding hi mawk ahih teh, a kuamah ciat tha hong pia a, la hong ngai a, ko tawh gual nuam khawm a nong lungdampih ding uh a kuamah ciat hong sam ing ei, Zomi Zotate. Tua ahih leh Kawlgam panin ah Lazy Club a bass tum U Cinpi ahi zongin, Kap No ahi zong, Mary Lun ahi zong, mate la siam Kawlgam vaigam ah mate a minthang tampi takte hih lai mun ah hong zai ziahziah ding ahih manin ah tua ni hong tung ding a day ni 10 ni, Sani ni, Chinu Stadium ah zingsang 11 panin nitak nai 5 dong nasia takin ah kizai ziahziah ding ahih manin ah Malaysia gam sunga om, a diakdiak KL huam sunga omte khempeuh tua lai mun ah kituah in ah i Zomi la siamte mate tuate khempeuh i vekpi in ah pahtawi siam thei Zomite le i mipite a pahtawi thei Zomite i hih theihna ding a kuamate khanciam in ah tua ni den a i cihsa mah bangin ah, Philemon gensa mah bangin ah tua ni 39 bekbek kila ding ahih mah bangin ah tua 39 pen i sit het lo in ah tua 39 i piakna hang tawh i Zomi, i Zogam, i vaigam ah i Zomi la siamte pen a pahtawi a sam i hih lam tua kiphawk in ah ticket te lei in ah tua tawh hoih takin ah tua ni pawi i sim theih in tua i vekpi in ah pai in tua hong zawn ung ei. Tua le tuni hih dan in ah kiho theih mate, ko Zomi Daily pan in lungdam mahmah ung a, hih dan in ah mailam ah mate tua ni ciang kimu ding hang a mate tua ni ciang hoih takin ah i zai ziahziah ding, a diakdiak in ah cih mah bangin ah U Leng Tong in ah tua ni ciang ah la dawng nih a sak phial hangin ah aman pen mate amah a kiniamkhiatna tak tawh i khangno khangthak la siam Kawlgam vaigam pan a hong paite a pahtawi in ah ahih lam ka kitheih ciang ka lung a dam mahmah ei. Tuni dan hun nong piak a mate i kiho theih zong ka lungdam mahmah, lungdam mahmah ei U Philip Mawng, lungdam mahmah ei U Leng Tong, tua ni ciang kimu ni le, lungdam mahmah ei le, sawt lo in kimu ni le.